ก่อนอื่นทั้งหมดขอแสดงความยินดีในการมาของท่านทั้งหลายสู่สถานที่นี้เพื่อศึกษาและปฏิบัติสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ Before everything else, I'd like to express my joy and happiness that you have come here to make use of this place in order to study and practice the Dhamma. กล่าวโดยสรุปธรรมะคือสิ่งที่จะช่วยให้เราได้รับได้รับประโยชน์จากความเป็นมนุษย์ของเรามากที่สุดที่จะมากได้ In short, the Dhamma is the thing which will allow us to make the most use of this opportunity of human life. As much as is possible, we will be able to make use of this human birth through the study and practice of Dhamma. ถ้าท่านทั้งหลายมีความรู้สึกว่าชีวิตยังขาดอะไรอยู่ยังไม่มีความสุขสงบอย่างเต็มที่มันก็จะเป็นการง่ายที่จะศึกษาและปฏิบัติธรรมะ If you feel that there is something lacking or missing in your lives, or if you feel that your happiness and peacefulness is less than complete, if this is so, then it will be quite easy for you to come to study and practice Dhamma. ถ้าท่านรู้สึกว่ามีความพอใจในชีวิตถึงที่สุดไม่มีความทุกข์ไม่มีความลำบากอะไรแล้วมันก็ดูจะไม่มีประโยชน์อะไรที่จะศึกษาธรรมะ If you think that your life is perfectly and completely wonderful, that you are completely and totally satisfied with everything, that there are no problems, no difficulties, no frustration, no dukkha. If this is the case, then there is no point in you studying the Dhamma. อย่างน้อยที่สุด ก็ควรจะทดสอบ ดูว่าเรามีความยุ่งยากลำบากใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักความโกรธความเกลียดความกลัวความวิตกกังวลอาลัยอาวรณ์อิจฉาริษยาหวงหึงเหล่านี้เป็นต้นบ้างหรือไม่ At a minimum, we should at least take a look and check out our lives and see how much we are experiencing the following kinds of difficulties, how much the following things are making our lives rough. These things are love, anger, hate, fear, worry, envy, jealousy, possessiveness, selfishness. How much are these things causing problems in our lives?
This is something we ought to all take a look at. อย่างน้อยท่านควรจะ คำนวณดูสักนิดหนึ่งว่าถ้าชีวิตของเราไม่ถูกรบกวนด้วยสิ่งเหล่านี้ความรักโกรธเกลียดกลัวเป็นต้นนี่ไม่รบกวนนี่มันจะดีวิเศษ น่าพอใจหรือไม่ You ought to be able to make a little bit of a guess and see what life would be or what life is like when it is not disturbed by these things such as love, hate, fear, anger, jealousy, etc. How peaceful and blissful would life be free of these things? You ought to take a look at this also. ถ้าเป็นที่แน่นอนว่าท่านประสงค์จะมีชีวิตที่เป็นอิสระจากสิ่งรบกวนเหล่านี้ทั้งหมดแล้วมันก็เป็นการง่ายที่จะศึกษาและปฏิบัติธรรมะ If you are certain that you would like to have a life free of these disturbances, love, hatred, anger, fear, etc. If you are certain of this, then it will be very easy for you to study and practice the Dhamma. ขอให้ท่านสังเกตดูเองว่ามันยากลำบากสักเพียงไร เมื่อสิ่งที่น่ารักมาเราไม่ต้องการจะรักนี่มันลำบากเท่าไรที่จะห้ามไม่รักหรือสิ่งที่น่าโกรธมายั่วให้โกรธมันยากลำบากเท่าไรที่เราจะบังคับตัวไม่ให้โกรธหรือที่จะบังคับตัวไม่ให้เกลียดไม่ให้กลัวไม่ให้วิตกกังวลอาลัยอาวรณ์เป็นต้นนั้นมันยากลำบากสักเท่าไร Take a look and see how difficult it is when a lovely object comes by. See how difficult it is to control oneself so we don't fall in love with that thing. Take a look and see the difficulties of this kind of self-control. When something hateful or ugly comes by, look and see how difficult it is. Very difficult or not very difficult to control the mind, for the mind to control itself so that one doesn't fall into hatred towards that thing. Or when something fearful comes by, how difficult is it to not be afraid? Or something that usually incites worry, how difficult is it to keep from worrying, to keep from being jealous, to avoid envy, possessiveness, and these other mental difficulties. ธรรมะก็คือความรู้และวิธีการปฏิบัติเพื่อปรับปรุงจิตของเราเสียใหม่ให้อยู่ในลักษณะที่จะเป็นอิสระจากการรบกวนของสิ่งเหล่านั้นคือจะไม่รักไม่โกรธไม่เกลียดไม่กลัวไม่วิตกกังวลอะไรอาวรณ์เป็นต้นนั่นแหละมีวิธีการที่จะทำให้เป็นอย่างนั้นได้ Dhamma is the knowledge and the way of practice which develops the mind, which trains the mind so that it can be free of all the lovely, hateful, fearsome, worrisome things. With the Dhamma, it is able to, the mind can master itself so that there is no love, no hate, no fear, no envy, jealousy,
etc. เราจะต้องรู้ให้ลึกลงไปถึงว่าตามธรรมดาสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดทั้งคนทั้งสัตว์เนี่ยมันมีไอ้สิ่งที่เรียกว่า instinct หรือสัญชาตญาณมาในชีวิตมีมาในชีวิตเป็นอยู่ในชีวิตพร้อมที่จะเกิดจะรู้สึกในชีวิตเพื่อจะมีตัวตนรู้สึกว่ามีตัวตนแล้วก็เพื่อจะสงวนตนรักษาตนบำรุงตนมันก็มีความต้องการที่จะได้อาหารมีความต้องการที่จะหลีกศัตรูต้องการที่จะต่อสู้เมื่อจะต้องต่อสู้กระทั่งต้องการหลายๆอย่างเพื่อรอดชีวิตอยู่ได้อันนี้มันมีอยู่ตามธรรมชาติในสิ่งที่มีชีวิตซึ่งเป็นสิ่งที่ยากที่เราจะควบคุมถ้าเราควบคุมไม่ได้ก็ต้องเป็นทุกข์ถ้าควบคุมได้ก็จะสบายคือไม่เป็นทุกข์ If we look, we can see that in all living things, whether plants, animals, or human beings, there are some things which we call the sanchatayan in Thai, or the instincts. These instincts are something that arise in all, or that exist in all living things. They arise with the the instinct of self, or of egoism, and then the instincts which protect the self, which protect the ego, the individual identity. And so the instincts dominate our lives. The instinct of finding food, the instinct of fleeing from dangers, the instinct to struggle and fight when necessary, and all the other instincts which allow for life, for the individual life to be maintained. If we look, we will see these instincts in all living things. And we will also see how difficult it is to control them. See how difficult it is to keep these instincts under control so that they do not lead to problems, so that they do not cause dukkha. ท่านอาจจะมีความคิดว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุม instinct แต่เดี๋ยวนี้ธรรมะนี่ยืนยันว่าเราสามารถที่จะควบคุม instinct ให้เป็นไปในทิศทางที่จะไม่เกิดความทุกข์ You may not think that it is possible to control the instincts. However, Dhamma stands firm and asserts that it is very possible to control the instincts, to control them in such a way that life is free of dukkha, is free of unsatisfactoriness and all problems. สิ่งที่เรียกว่า instinct มันมีทางที่จะเป็นไปสองทางที่จะเป็นไปต่อไปนะคือว่าถ้าเป็นไปอย่างไม่มีสติปัญญามีอวิชชามากขึ้นมันก็เป็นไปในทางเกิดกิเลสและมีความทุกข์มากขึ้นแต่ถ้าได้รับการอบรมที่ถูกต้องinstinct ก็เป็นไปในทางที่มีสติปัญญาเป็นสิ่งที่เรียกว่าโพธิตรงกันข้ามกับกิเลสคือจะไม่มีความทุกข์ยิ่งขึ้นจนกว่าจะไม่มีความทุกข์เลยเนี่ย
นั้น instinct เนี่ยมันเป็นกลางๆอยู่ตรงกลางยกตัวอย่างเช่นเราจะมีความรู้สึกว่ามีตัวตนเรารู้สึกว่าเรามีตัวตนแต่ถ้าเราบังคับไม่ได้มันเห็นแก่ตนมันเป็นเห็นแก่ตนมันก็เป็นกิเลสเป็นความทุกข์แต่ถ้าเราบังคับได้เราสงวนตนพัฒนาตนให้เป็นโพธิให้รู้ยิ่งขึ้นไปแล้วมันก็ไม่ต้องเป็นทุกข์และมีความสุขเราจะต้องรู้จักกระทำให้อินสติ้งเนี่ยเป็นไปในทางที่จะเป็นโพธิอย่าเป็นไปในทางที่จะเป็นกิเลส It is very, very important to understand that these things which we call the instincts are neutral. The instincts themselves are neutral. However, they can develop in two different ways or directions. The first direction, the most common one, is where they develop in the direction of defilement. This is because sati, panya, mindfulness and wisdom are lacking. When mindfulness and wisdom are not present, the instincts are not kept under control and they develop in a defiled way. This leads to dukkha. But it doesn't have to be that way. If there is sati panya, mindfulness and wisdom, then the instincts can be mastered and controlled so that they do not lead in the direction of dukkha. Take, for example, egoistic feeling, or feeling that there is an individual entity. If there is no mindfulness and wisdom, this feeling turns into selfishness. This selfishness is very defiled and leads to all sorts of problems and dukkha. But that's not necessary. If this basic egoistic feeling is kept within limits and bounds, then it can be developed in a direction of enlightenment, of bodhi. When the instincts, for example, this egoistic feeling, are preserved and developed in an enlightened way, then there is no dukkha and problems are avoided. This is very important to know that the instincts are in themselves neutral. It's a matter of whether they are out of control or in control, whether they develop in a defiled way or in an enlightened way. เราจะต้องนึกถึงระบบปฏิบัติที่เรียกว่าสมาธิภาวนาหรืออานาปานสติภาวนาที่ท่านได้รับการสั่งสอนอบรมเพราะนั่นแหละเป็นวิธีการอันหนึ่งที่ดีที่สุด ที่เราจะควบคุมให้อินสติ้งดำเนินไปในทางที่ถูกต้องเพราะว่าอานาปานสติภาวนานั้นทำให้เรามีสติมากปัญญามากสัมปชัญญะมากสมาธิมากพอที่จะใช้ควบคุมอินสติ้งนั่นจึงนึกถึงระบบนี้ก่อนว่าจะศึกษาและปฏิบัติเพื่อใช้ในการควบคุมอินสติ้งให้เป็นไปแต่ในฝ่ายโพธิอย่าได้เป็นมาในฝ่ายกิเลสเลย When we talk about the instincts, it leads us to think of or recall a system of practice which we call meditation, or in particular anapanasati, the mindfulness of breathing meditation that you have been learning and practicing during this retreat. Anapanasati
is one method of mental development. It's the best method of mental development or meditation for controlling the instincts. Through anapanasati, sati, mindfulness, awareness, is developed. Wisdom, panya, is developed. Sampajanya, sometimes called clear comprehension, other times called wisdom in action. This is developed. And also samadhi, the one-pointed, focused mind, is developed. Through anapanasati, these four things, mindfulness, wisdom in action, and the one-pointed mind, are developed enough to control the instincts. This happens through the practice of anapanasati. ทีนี้การศึกษาของเราพุทธศาสนาเนี่ยตั้งต้นที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจท่านทั้งหลายจงต้องรู้สึกตัวอยู่ดีว่าเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจอันนี้เป็นจุดตั้งต้นที่เราจะต้องศึกษาจะต้องรู้จักจะต้องควบคุมเรามีข้างในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจถ้ามีข้างนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มันเป็นของคู่กันเป็น6คู่นั่นน่ะมันคือไอ้ปัญหาหรือว่าไอ้ตัวชีวิตที่มันจะเป็นปัญหายกตัวอย่างคู่แรกคือตามันก็คู่กันกับรูปพอรูปมากระทบตามันก็เกิดวิญญาณทางตามันมีตาแล้วก็มีรูปแล้วมีวิญญาณทางตา3อย่างนี้ถึงกันเข้าเรียกว่าผัสสะอันนั้นเป็นจุดสำคัญที่สุดเป็นจุดสำคัญที่สุดถ้าควบคุมไม่ได้อินสติ้งจะต้องเป็นไปในทางกิเลสถ้าควบคุมได้อินสติ้งจะเป็นไปในทางของโพธิคือมันไม่มีปัญหาเราจะควบคุมจิตให้ได้ในขณะผัสสะเราจึงต้องมีไอ้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิอย่างเพียงพอมาใช้ในขณะอันสำคัญที่สุดคือขณะแห่งผัสสะจะรู้หลักสำคัญส่วนนี้ไว้ก่อน So in this practice of learning to control the instincts so that they do not go in a defiled direction but rather in an enlightened direction, we begin our study of Buddhism with the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, with the 6 sense organs. This is where we start our study. We start with the eyes and the sights, the forms that are seen, the ears and the sounds that are heard, the nose and odors that we smell, the tongue and tastes which we taste, the body and the tactile sensations, and the mind and mental objects. There are these 6 inner sense organs and 6 external sense objects. They come in pairs. There are 6 pairs like this. These sense pairs, sense spaces, external and internal and external, are where the problems of life arise. So we begin our study with these. Let's take the example of the eye and a form.
There's the I and a form. And then they come into relationship with each other. When that happens, consciousness arises. This is based on the I, so we call it I consciousness. There's the I, the form or sight that is seen. They come into relationship, and then I consciousness arises. When these three things come together, we call that phassa, or contact. This contact is very important. We have to be aware of it if we want to solve our problems. Through the practice of anapanasati, we develop mindfulness and wisdom so that they can be there at that point of contact. Every time one of these contacts arises, there is mindfulness of that contact and wisdom regarding it. And there will also be sampajanya, wisdom in action, right there. And the mind will be samadhi, one-pointed and clear regarding that contact. If these four things are present at the contact, whether it is eye contact, ear contact, nose, tongue, body, or mind contact, whichever one of these six kinds of contact, if there is sati, panya, sampajanya, and samadhi, then the instincts will develop in the direction of enlightenment. But if the contact occurs without mindfulness, without wisdom in action, and without a clear one-pointed mind, then the instincts will go in a defiled direction, leading to problems and dukkha. This is why we begin our study with the sense organs, the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าถ้าในขณะแห่งผัสสะนั่นเราไม่มีธรรมะพอที่จะควบคุมจิต สัญชาตญาณประจำจิตมันก็จะน้อมไปในทางที่จะผิดและเป็นทุกข์ถ้าเรามีธรรมะพอควบคุมจิตในขณะผัสสะสัญชาตญาณมันก็เป็นไปในทางที่จะเป็นทุกข์ไม่ได้มันเป็นไปในทางที่จะฉลาดขึ้นรู้อะไรมากขึ้นเป็นสติปัญญา ยกตัวอย่างเช่นว่ามีอะไรมากระทบตาแล้วมีผัสสะทางตาแล้วถ้าตามปกติ ไม่มีสติปัญญามันก็จะยินดีหรือยินร้ายคือชอบหรือไม่ชอบทั้งชอบและไม่ชอบมันจะทำให้เกิดกิเลสมีความเห็นแก่ตัวเป็นความหมายที่สำคัญเกิดกิเลสเป็นความโลภความโกรธความหลงแล้วก็มีความทุกข์ถ้าเรามีสติฝึกไว้ดีมากพอสติเอาปัญญามาที่ฝึกไว้ดีมากพอมาเผชิญหน้ากับสิ่งที่มากระทบแล้วก็มีสัมปชัญญะคือปัญญากลายเป็นสัมปชัญญะพิจารณาต่อสู้กับอารมณ์ที่มากระทบเพื่อให้รู้ว่ามันอย่างนั้นเองมันเช่นนั้นเองมันไม่น่าจะยินดีหรือไม่น่าจะยินร้ายเป็นต้นหรือจะเฉยได้นี่ถ้าว่ากำลังจิตน้อยมันก็ไม่สามารถที่จะรู้สึกเช่นนั้นได้ไม่สามารถจะเอาชนะอารมณ์นั้นได้ก็ต้องมีสมาธิเพิ่มลงไปในสัมปชัญญะเราก็สามารถที่จะขจัดอิทธิพลของอารมณ์นั้นออกไปเสียไม่ทำให้เกิดกิเลสนี่เป็นส่วนสำคัญที่สุด
ที่ท่านทั้งหลายจะต้องเข้าใจให้ดีรู้จักให้ดีว่าทำไมเราจึงฝึกอานาปานสติภาวนา That was a long one. I'd like to stress that at the moment of contact, when an external sense object strikes one of the internal sense organs, this is a very important moment. It's a moment. This isn't a continuous, everlasting thing, but they are momentarily things that arise. These contacts happen from moment to moment. When there is a contact, if there is no mindfulness and wisdom, then the instincts, which are always sort of hanging around the mind, will lead the mind in a defiled direction towards greed, anger, and ignorance. But if there is mindfulness and wisdom, the instincts will not be able to do that, and then the mind will be able to develop in an enlightened way. For example, when something strikes the eye, and then there is eye contact, if mindfulness is lacking, if mindfulness isn't there at that moment of contact, then there will be a reaction of liking or disliking, of being pleased with or displeased with that sense contact and that sense object. When this happens, selfishness arises regarding this liking and disliking. And when there is this germ of selfishness, a seed of egoism, then it develops into greed or lust, anger and hatred, ignorance, stupidity, which lead us into dukkha and fill our lives with problems. However, if when something strikes the eye, at that moment of eye contact, there is mindfulness governing, covering, controlling, dominating that eye contact, then it will bring wisdom to that contact. This wisdom will be able to function. It will be wisdom in action in order to prevent any problems from arising. Mindfulness will draw on the store of wisdom that has been gained through life and apply the necessary wisdom in that specific situation, that specific eye contact. And then problems will be avoided. The defilements of greed, anger, and ignorance will not arise. Now, if the mind doesn't quite have enough strength or energy to do this, then samadhi, the one-pointed, focused, unified mind, needs to be developed so that the mind has enough energy to be mindful and to apply wisdom to the situation. When these four things are covering the contact, then the mind continues to go and develop in an enlightened way, building and developing more and more wisdom and being more skillful in the use of these four things. ดังนั้นขอให้สังเกตให้เห็นว่าในขณะแห่งผัสสะนั่นเองสัญชาตญาณจะถูกบังคับให้เป็นไปในทางไหนคือเป็นไปในทางผิดทางเลวมาเกิดกิเลสหรือเป็นไปในทางถูกให้เกิดโพธิท่านก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดกิเลสมันก็คือความทุกข์ทั้งนั้นเกิดโพธิก็เป็นไม่มีความทุกข์หรือดับทุกข์ทั้งนั้น
มันจึงมีความสำคัญที่จะต้องเป็นผู้คล่องแคล่วว่องไวคล่องแคล่วว่องไวในการที่จะรับอารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจคือต้อนรับอารมณ์ควบคุมอารมณ์ให้ถูกต้องด้วยธรรมะ4อย่างซึ่งจะขอร้องแล้วขอร้องอีกขอร้องแล้วขอร้องอีกว่าจงพยายามรู้จักให้ดีแล้วก็กระทำให้มีไว้ให้มากๆคือสติปัญญาสัมปชัญญะและสมาธิ4คำนี้ขอช่วยจำไว้ให้ดีให้คล่องแคล่วในการมีและการเอามาใช้ให้ทันกับเวลาแล้วก็จะแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสัญชาตญาณในขั้นต้นนี้ได้ทั้งหมดเลย You can observe that if there is no control of these moments of contact, or if take just one moment of contact, if there is no control of that contact, then the various defiled mind states will arise. Lust, greed, ignorance, these sort of things will arise toward that sense object. And when this happens, you can see very well for yourselves that it is dukkha. These things are unpleasant, they're no fun, they're unsatisfactory, and cause us endless problems. You can see this for yourself. However, at the moment of contact, if there is mindfulness, wisdom, applied wisdom, and one-pointedness, then these problems don't arise. Without these things, the instincts are out of control and lead in the direction of dukkha. When these 4 dhammas are working and functioning, then the contact does not lead to dukkha, and it is free of dukkha. Or we can say that dukkha is extinguished, which is what, and this is enlightenment. There are these 2 directions it can go. The key are these 4 dhammas: sati, panya, sampajanya, and samadhi. Please remember these 4 things, these 4 dhammas. Remember them, develop them, know them fully, become as skillful and expert as you can in bringing these things into existence and using them in your lives in order to control all those sense contacts that arise. So remember these 4 things: sati, mindfulness; panya, wisdom; sampajanya, wisdom in action; and samadhi, the one-pointed, clear, unified mind. These 4 dhammas are something that you need to know. You need to be able to bring them into existence and then be able to use them properly. ทีนี้คอยดูต่อไปในแง่ในฝ่ายที่ควบคุมไม่ได้คือไม่มีธรรมะ4อย่างมาควบคุมสัมผัสก็ปรุงสัมผัสที่ไม่มีธรรมะควบคุมเนี่ยก็เป็นสัมผัสที่โง่ไม่มีความรู้นั่นก็ออกมาเป็นเวทนาที่ปราศจากความรู้เวทนาสำหรับที่จะให้หลงรักหรือหลงโกรธหรือหลงสงสัยเนี่ยก็เป็นเวทนาโง่ก็ให้เกิดตัณหาดีไซน์โง่อยากไปตามความโง่น่ารักก็อยากได้ไม่น่ารักก็อยากตีให้ตายเป็นต้นนี่ก็เกิดความอยากที่โง่ถ้าความอยากนี่รุนแรงแล้วก็จะเกิดความรู้สึกตัวฉันที่รุนแรงตัวกูที่รุนแรงคือสัญชาตญาณแห่งตัวตนที่รุนแรงถึงขนาดสูงสุดที่จะเป็นความเห็นแก่ตัวมันก็เกิดขึ้นเรียกว่าอุปาทาน
มาถึงขั้นนี้แล้วก็เรียกว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าตัวตนน่ะได้มีขึ้นมาแล้วเรียกว่าพบภาวะ existence มีภาวะแห่งตัวตนแล้วมันก็เกิดออกมาเป็นตัวตนเต็มที่เป็นจิตที่โง่เขลาเต็มที่มีตัวตนเต็มที่ยึดนั่นยึดนี่ทุกอย่างเป็นตัวตนเป็นของตนซึ่งทุกอย่างนั้นยึดกันมาแล้วเป็นความทุกข์ทั้งนั้นจึงเกิดความทุกข์โดยสมบูรณ์นี่ดูในฝ่ายที่ควบคุมไม่ได้แล้วเกิดความทุกข์ในชีวิตประจำวันนี้เป็นอย่างนี้ Let's look at things. Let's look at a contact that is lacking in the four dhammas of sati, panya, sampajanya, and samadhi. There's the sense contact. Without these four governing dhammas to keep it in control, then we can say that it is an ignorant or stupid contact. It's stupid. There's no knowledge or wisdom brought into use. When there is a stupid contact, this will condition or cause an ignorant reaction of the mind to that contact. The mind will stupidly or foolishly like what's happening, dislike it, or be so confused that it doesn't know whether it should like or dislike. These three kinds of ignorant reaction are called vedana, or feeling. But we're using the English word feeling in a very specific way. Please do not confuse it with some of the other meanings of feeling. We're talking about this ignorant reaction of the mind to sense experience, liking, disliking, or confusion. This feeling, things don't stop with the feeling, with vedana. Vedana conditions craving or desire, which is also ignorant, because we've got a string of ignorance conditioning stupidity, conditioning further stupidity. So we have this stupid desire or craving for the sense object. This is conditioned by this feeling. The mind reacts. After it reacts, it starts desiring. It wants to get what it likes. It wants to get rid of what it doesn't like. So this we call craving or desire. Once there is desire, this conditions attachment, upadana. Upadana. Attachment is the feeling of the desirer, the one who craves. First there was desire, now there's the one who desires. Here we have the egoistic feeling is building. This too is ignorant. Attachment conditions where we have this I. There's the I who desires and craves to get or get rid of. This begins to build into a state which is called the condition, we can call the condition of self, or it's the coming into existence, the becoming of the self. And here the self is just about complete. And then this finally conditions birth. Not birth from the mother's womb, but birth of the self, of the ego, of the big fat I, which is attaching to all the things around it as me or as mine. And this self and all this possessiveness is completely and utterly dukkha. In everything that the mind, this egoistic mind that has arisen, in everything that it claims to be me, there is unsatisfactoriness. And everything that it attaches to as mine, there is dukkha. This is what happens when there is sense contact that lacks the four dhammas we've been talking about: mindfulness, wisdom, wisdom in action, and the one-pointed mind. This points out the importance
of developing these four dhammas and are able to avoid this ignorant development, this defiled progression which leads to dukkha. ถ้าเข้าใจอย่างที่พูดมาท่านจะเข้าใจได้เองว่าการเกิดจากท้องแม่นั้นเป็นการเกิดทางกายยังไม่มีเส้นเป็นการเกิดทางกายทางวัตถุทางวัตถุธาตุจนกว่าเมื่อไรจะมีความรู้สึกเป็น attachment แล้วเกิดความรู้สึกเป็นเส้นตัวกูนี่คือการเกิดที่สมบูรณ์เกิดจากท้องแม่ยังไม่สมบูรณ์เกิดแต่ร่างกายออกมายังไม่มีเส้นยังไม่มีโซลจะพูดอย่างนี้ก็ได้แต่เมื่อใดมีอุปาทานตัณหาอุปาทานเต็มที่เกิดคอนเซ็ปต์ว่าเส้นนี่มันจึงจะมีเส้นหรือมีโซลต่อไปนี้ก็จะมีปัญหาคือว่ามันจะมีความทุกข์ถ้าเราควบคุมไว้ได้ไม่เกิดเส้นตัวตนซึ่งเป็นของมายาdelusive illusive มายาไม่ได้มีตัวจริงแต่มันมีความรู้สึกรุนแรงเหมือนกับว่ามีตัวจริงเราจึงรู้สึกว่าเรามีเซลล์หรือเรามีโซลตามความรู้สึกของเราไอ้เซลล์หรือโซลนั่นคือตัวปัญหาถ้าควบคุมจะได้เนี่ยเกิดความรู้สึกขึ้นมาก็ไม่มีปัญหาอะไรจะไม่มีความทุกข์เกิดความรู้สึกเป็นเซลล์หรือเป็นโซลเมื่อไรก็จะต้องมีความทุกข์และมีปัญหานั้นเรามีวิธีที่จะควบคุมไม่ให้เซลล์หรือโซลคอนเซ็ปต์นี่เกิดขึ้นในจิตใจก็ยังคงปกติยังไม่เป็นกิเลสยังมีความสงบสุขอยู่ตามสมควรนี่ขอให้เข้าใจสิ่งที่เรียกว่าเซลล์หรือโซลนั่นเป็นเพียงมายานุ้ยIf you understand what's been said, then you will understand that birth doesn't just refer to what happens when we leave our mother's womb. That kind of birth is only material or physical birth. It is only the birth of the material elements that make up life or make up human life.But at that physical birth, the ego or the self or the soul, if we wish, has not yet been born. It is just physical birth. But as was described, there is an ignorant process, the defiled path, which leads to the birth of the self.It is only when the self is born that we can say that birth is complete, because then there is both physical birth and mental birth, birth of the body and birth of the self. Then birth is complete. Now the thing about this self or soul that is born that is very important to realize,is that it is an illusion. It is elusive or illusionary. There's nothing real about it. It's just a concept or a figment in the mind. It's not real. ที่นี่ก็จะขอให้พิจารณาในสิ่งที่เรียกว่าผัสสะกันเป็นพิเศษจนเห็นว่าผัสสะนั่นเหมือนกับทางแยกผัสสะเหมือนกับทางแยก The moment of ผัสสะเหมือนกับทางแยกอันหนึ่ง instinct มันจะไปทางกิเลสเป็นกิเลสและมีปัญหามีความทุกข์ถ้าทำถูกต้อง instinct ก็จะเป็นไปทางโพธิรู้ทำความถูกต้องแล้วก็ไม่มีความทุกข์มันจึงเป็นทางแยกในชีวิต ทีนี้ท่านจะต้อง
ดูสังเกตรู้ได้ด้วยตนเองว่าวันหนึ่งเรามีผัสสะกี่ครั้งท่านเองวันหนึ่งมีผัสสะกี่ครั้ง เท่ากับว่ามันเกิดทางแยกขึ้นมาสำหรับให้เดินให้เลือกเดินเท่านั้นครั้งถ้าเราเดินผิดเลือกเอาผิดเรื่อยมันก็เกิดเป็นความเคยชินสำหรับความผิดสะสมไว้ในส่วนลึกของจิตใจความเคยชินที่จะผิดก็มากขึ้นถ้าเราเดินถูกเลือกทางเดินถูกเป็นโพธิก็เหมือนกันแหละมันจะสร้างความเคยชินที่จะเป็นโพธิคือถูกยิ่งขึ้นไปเป็นสองชนิดกันอยู่ดังนี้ แต่เดี๋ยวนี้ในธรรมดาตามปกตินี่เราไม่ได้รู้ไม่มีความรู้ข้อนี้ยังไม่มีใครเคยสอนให้แก่เราความรู้ข้อนี้ก็ไม่ได้ติดมาแต่ในท้องมารดาเราจึงมีการทำผิดให้เดินไปฝ่ายกิเลสกันจนเป็นนิสัยจนเป็นการเคยชินเร็วมากที่จะทำผิดเราจึงรักจึงโกรธจึงเกลียดจึงกลัวจึงวิตกกังวลอาลัยอาวรณ์อิจฉาริษยาได้อย่างเร็วที่สุดเพราะความเคยชินมันมีมากนี่คือตัวปัญหาซึ่งจะต้องจัดการ So the birth of the self or the soul that is different from physical birth, this is the problem. This is our problem. Because with this birth of the self or soul, then there is attachment. There is grasping and clinging to all sorts of things as me and as mine, which is purely illusion. None of this is real. If we genuinely understand the process leading up to this point, to the birth of the self, then we'll see that there is no real self involved. But the self is just a deluded concept or idea in the mind. Now the point leading up to that, you can see that patsa, the moment of contact, is the fork in the road. At patsa, there is the possibility of going in one of two directions. And it's the choice or the direction that one follows at that fork in the road which governs whether there will be dukkha or freedom from dukkha, whether there will be problems or not. At the moment of patsa, if there is no wisdom, mindfulness, wisdom in action, and one-pointedness, i.e. if there is ignorance, then the mind takes the path of dukkha, of defilement, and falls into states of mind such as lust, anger, and delusion. As this path is taken over and over again, it becomes a well-worn path. Each time one goes in this direction, one becomes more and more familiar with it, which increases the odds of following this path later. So this tendency can develop to go in this ignorant direction. This tendency, this familiarity with ignorance, can develop to the point where it's a habit, the habit of stupidity, where mindfulness, wisdom in action, and one-pointedness are missing. That's one fork in the road, the fork that leads to dukkha, or the direction. But the other path is the path of enlightenment. Rather than ignorance, it is governed by knowing and wisdom, by poti or bodhi. It is the enlightened way. And so at the moment of contact of sense experience, then the mind doesn't fall into this egoistic grasping at things as I, as mine, and as myself. So this illusion of the self or soul does not arise. And then all the problems that are caused by this illusion do not arise as well. And so there's freedom from all these problems and freedom from dukkha.
So come to study and understand the path, the fork in the road that happens at the moment of phassa or sense contact. ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าขอให้ท่านสังเกตจนเห็นว่าขณะแห่งผัสสะนั้นเป็นเหมือนกับทางแยกของจิตเป็นทางแยกกันว่าจิตจะไปผิดหรือจะไปถูกแล้วขอให้สังเกตดูว่าวันหนึ่งท่านมีผัสสะกี่ครั้งก็หมายความว่าจิตของท่านได้ไปถึงทางแยกเท่านั้นครั้งแล้วมันจะเดินผิดหรือเดินถูกส่วนใหญ่มันก็ต้องถือว่าเดินผิดเพราะไม่รู้เรื่องนี้คือปล่อยไปตามสัญชาตญาณปล่อยไปตามอินสติ้งมันก็ผิดมันก็ไปเกิดรักไม่รักชอบไม่ชอบจนเกิดกิเลสวันหนึ่งมันมีทางแยกเกิดขึ้นในจิตใจกี่ครั้งแล้วถ้าจำนวนของผัสสะคือทางแยกเราจะมีปัญหาหนักอยู่ที่ตรงว่าเมื่อเกิดเป็นทางแยกขึ้นมาจิตจะเดินไปทางไหนถ้าเราฝึกธรรมะ4อย่างนั้นไว้พอจิตจะเดินไปในทางถูกโดยสัญชาตญาณจะเปลี่ยนไปในโพธิเดินไปทางถูกถ้าไม่มีธรรมะ4อย่างนั้นมาควบคุมสัญชาตญาณก็จะเปลี่ยนมาเป็นกิเลสจะเดินทางผิดและโดยอันนี้จะเป็นชีวิตธรรมดาสามัญของคนเราทั่วไปทุกคนในโลกนี้คือจิตมันเลือกเดินไปตามสัญชาตญาณที่ไม่มีความรู้อะไรก็ไปเอาตามกิเลสจนมีกิเลสเป็นพื้นฐานกันไปหมดมีความรักโกรธเกลียดตัวอย่างที่กล่าวมาแล้วถ้าเราไม่สนใจตรงนี้เป็นพิเศษวันหนึ่งเราเผชิญกับทางแยกสองทางนี่กี่ครั้งมีผัสสะกี่ครั้งเดี๋ยวทางตาเดี๋ยวทางหูเดี๋ยวทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจล้วนแต่เป็นผัสสะมีผัสสะกี่ครั้งก็เท่ากับเผชิญกับทางแยกเท่านั้นครั้งแล้วจะเดินผิดหรือเดินถูกแล้วจะรู้ได้เองว่าเรากำลังอยู่ในสภาพอย่างไรมีปัญหามากอย่างไรมีความทุกข์มากอย่างไรต้องเห็นความจริงข้อนี้กันเสียก่อน Like to stress further the importance of contact of this fork or split in the road. Observe in your own life. Observe each and every day. Take today, for instance. For each of you, observe today how many times you come to this fork in the road. How many times that sense contact happen for you today? How many times? Do you know? Find out how many times you come to this fork in the road. And then observe whether you go the right way or the wrong way. Observe this. Are the defilements, the mental defilements, are they just let go of, allowed to run out of control and drag the mind along in a way of greed, anger, hatred, fear, worry, and all these other unskillful mind states which lead to dukkha? Is this the way that is followed? Do we develop this familiarity with this defiled path? Does it become a habit, a tendency? If we look around us in the world, watching TV, reading the newspaper, whatever, we'll see that this path is the common one. This is the path that is most often followed in the world today. The defiled path where the instincts are out of control. But observe in your life this fork in the road. See how many times the wrong way is followed and how many times the right way is followed. See each time that one comes to the path or to the fork in the path in one's mind. One chooses the defiled way or the enlightened way, where the four dhammas of mindfulness, wisdom in action, and one-pointedness are able to govern and master the instincts, so the mind goes in an enlightened way which leads to freedom from dukkha and ultimately the utter cessation of dukkha. So don't overlook these moments of contact, these sense experiences that are happening who knows how many times each day. See them today. How many times do they happen to you today? How many times does the mind go in the right direction and how many in the wrong?
and then tomorrow, and the day after, each and every day, see how many times you come to this fork in the road. And develop these 4 dhammas so that familiarity with the defiled path weakens and diminishes, and one comes to follow the enlightened path more and more. See this in your own minds, in your own lives, today, now. ทีนี้เราจะดูต่อไปที่พูดมาแล้วในกรณีประจำวันที่ต้องเผชิญอารมณ์ต้องต่อสู้อารมณ์ต้องเอาชนะอารมณ์ที่ทางสองแพร่งนี่เป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องทำให้ได้และไม่ต้องสงสัยเลยแค่ว่าเรานี่ธรรมะ4ประการนั่นอย่างเพียงพอฝึกไว้ดีแล้วจากอานาปานสติเรามีธรรมะ4ประการนั่นซึ่งจะเรียกในภาษาไทยธรรมดานี่ก็เรียกว่า4เกลอคือไปด้วยกันทั้ง4ต้องไปด้วยกันทั้ง4ขาดไม่ได้มีสติมันมีอารมณ์กระทบไปเอาปัญญามาแล้วปัญญาเป็นสัมปชัญญะแล้วก็มีสมาธิเพิ่มกำลังให้แก่สัมปชัญญะเพิ่มจนชนะอารมณ์นี่เป็นเรื่องเหตุการณ์ประจำวันธรรมดาสามัญของทุกคนทีนี้อีกเรื่องหนึ่งในเวลาที่ไม่ได้เป็นอย่างนี้ในเวลาที่ไม่ต้องสัมผัสอารมณ์ไม่ได้สัมผัสอารมณ์แล้วก็ใช้เวลาในการทำวิปัสสนาเพื่อให้จิตนี่มีความรู้เรื่องความจริงอันแท้จริงของธรรมชาติเช่นให้รู้ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสิ่งที่มีการปรุงแต่งทุกสิ่งเลยไม่ยกเว้นอะไรนอกจากนิพพานสิ่งปรุงแต่งทุกสิ่งเป็นอนิจจังคือเปลี่ยนแปลงเรื่อยเป็นทุกขังคือมีลักษณะแห่งความทุกข์ดูแล้วน่าเกลียดและอนัตตาไม่มีเส้นไม่เป็นเส้นไม่ใช่เส้น3ประการนี้ให้จิตเห็นแจ้งรู้สึกว่าอนิจจังทุกขังตามีอยู่ในทุกสิ่งที่เป็นในตัวเราก็ทุกสิ่งทุกส่วนทุกส่วนเป็นอย่างนี้ที่เป็นร่างกายก็เป็นอย่างนี้ที่เป็นจิตใจก็เป็นอย่างนี้เป็นความคิดนึกก็เป็นอย่างนี้เลยไม่มีอะไรที่จะยึดถือว่าตัวตนที่ข้างนอกทุกอย่างก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างนี้เห็นทั้งข้างในทั้งข้างนอกเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างนี้มันก็จะลดอำนาจของสัญชาตญาณที่ว่ามีตัวตนที่เป็นอีโกอิซึมลดลงมันก็ค่อยง่ายขึ้นในการที่จะไม่เกิดในตัวตนนี่หน้าที่อีกส่วนหนึ่งคือไม่กำลังที่ไม่เผชิญกับอารมณ์มีอีกส่วนหนึ่งที่เผชิญกับอารมณ์ก็ทำอย่างที่ว่ามาแล้วเวลาที่ไม่เผชิญกับอารมณ์ก็มาทำวิปัสสนาพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งเป็นคำสำคัญที่สุดเป็นหัวใจของธรรมะในพุทธศาสนาว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาช่วยจำไว้ดีๆถ้าจะรวมทั้ง3อย่างทั้งอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ด้วยกันแล้วก็จะว่าสุญญตา void ว่างจากเส้นทีนี้ถ้าดูละเอียดอีกก็จะเห็นตถาตาแปลว่าเช่นนั่นเองเป็นคำพูดที่ฟังไม่ดีแล้วจะรู้สึกว่าพูดเล่นมันเหมือนพูดเล่นพูดล้อเล่นแต่เช่นนั่นเองเป็นคำที่สำคัญที่สุดที่เห็นธรรมะสูงสุดเห็นธรรมะถึงที่สุดแล้วก็จะเห็นเช่นนั่นเองของสิ่งทั้งปวงนี่จะต้องฝึกให้เห็น absolute truth ความจริงสูงสุดของสิ่งทั้งปวงว่าเช่นนั่นเองอยู่เป็นประจำที่สัญชาตญาณที่ว่ามีตัวตนก็ลดอำนาจลงจนจะไม่เห็นอะไรว่าเป็นตัวตนนี่มันก็ง่ายเมื่อมีอารมณ์มากระทบมันก็จะไม่ค่อยจะเกิดความเห็นเป็นตัวตนคือจะไม่ค่อยเกิด attachment มันจะปล่อยไปตามความถูกต้องนั้นเรามีหน้าที่2อย่างคือเมื่อมีอารมณ์มากระทบเป็นผัสสะต้องใช้4ธรรมะนั้นแก้ไขที่ฝ่ายที่ว่าไม่มีอารมณ์มากระทบอยู่ตามปกตินี่ก็พิจารณาให้เห็น
อนิจจังทุกขังอนัตตารวมกันแล้วเป็นเห็นสุญญตาลึกลงไปก็เห็นตถาตาตถาตาเนี่ยทำอยู่อย่างนี้ทำอยู่อย่างนี้เนี่ยเป็นชีวิตที่ว่าเต็มไปด้วยธรรมะปฏิบัติที่มันถอนขึ้นซึ่งสัญชาตญาณแห่งตัวตนมันอาจจะพูดได้ว่า eliminate เสียสัญชาตญาณแห่งตัวตนถูกถอนจนกว่าจะหมดอิทธิพลที่จะมาบังคับจิตนี่เรียกว่าจิตมันหลุดพ้นจิตหลุดพ้นแล้วเป็น emancipated แล้วนี่เราก็สบายสูงสุดอย่างที่ไม่มีคำพูดอย่างมนุษย์ธรรมดาจะพูดคุณ Dhamma offers us two opportunities with which to use life. We've been talking about the first opportunity. That is whenever a sense object strikes one of the sense organs, causing consciousness to arise, whenever one of these sense objects catches the mind, the way to use that opportunity is for there to be mindfulness, wisdom in action, and one-pointedness at that moment of contact in order to govern and control that sense experience. These four things, we can call them four comrades, four Dhamma comrades. Wherever they go, these four comrades have to go together. If one is missing, it's like they're all missing. We need to develop all four of them so that each is sufficient at each moment of sense contact, so that there is mindfulness of the contact, so that enough wisdom has been developed and stored for that contact to be understood. That wisdom in action draws on that store of knowledge and applies the exact wisdom that is necessary to deal with the situation. And where one-pointedness provides the strength and power for the mind to deal with the situation, with each sense contact as it arises. This is the first opportunity of living which Dhamma offers us, to make use of all the sense experiences in a wise, enlightened way, by applying the four comrades of Dhamma that we have been developing and continue to develop in the practice of anapanasati. This is the first opportunity. Life gives us a second opportunity in which to study and practice Dhamma. These sense contacts are not happening all the time. In between them are moments where we can make use of the second opportunity. We can call this second opportunity vipassana, insight, which means clear seeing things as they really are. So in these moments when there is no sense contact to make use of, then it is a time for vipassana. In vipassana, reality is examined. It is observed until it is seen clearly, until the truth is realized regarding this reality. This is not a matter of rationally or intellectually convincing oneself of anything, nor is it a matter of blind belief in the doctrines of one sect or another. Rather, it is direct intuitive realization of truth, of reality. This is what vipassana is about. The truth
revealed in Vipassana is anicca, dukkha, or aniccaṃ, dukkhaṃ, anattaṃ. These three characteristics of all conditioned reality. Everything which has arisen in this world due to causes of any kind or any sort are subject to anicca, impermanence, change or flux. All conditioned things are in a process of ceaseless change. Because of this, all these conditioned things are unsatisfactory. They are dukkha. They can never satisfy in any way. They can never fulfill desires or delight or give us what we want. So they are dukkha. And all these conditioned things, which includes everything in the universe except for one thing, that one thing is nibbana, or in Sanskrit, nirvana. Except for nirvana or nibbana, all things are conditioned. And all these conditioned things are impermanent and unsatisfactory. In addition, they are anatta. In them is no permanent individual entity which can be labeled a self or a soul. These three things, impermanence, unsatisfactoriness, and non-self, are the subjects of vipassana. These are the meditation objects of the clear seeing of reality as it truly is. So in those moments between sense contacts, it's a chance to make use of vipassana. And as these three characteristics of impermanence, unsatisfactoriness, and not self are realized, we can go deeper and deeper in understanding and wisdom. These three characteristics can be summarized as sunyata, voidness or emptiness. Now this voidness doesn't mean physical voidness like in outer space or in a vacuum. We're talking about spiritual emptiness, meaning the emptiness of all egoistic and selfish thoughts. The emptiness, the freedom from, the voidness of any ideas of I, mine, myself. This is sunyata. It's when impermanence, unsatisfactoriness, and non-self are realized in a more profound and penetrating way. And then to go even deeper still is to realize tathata, or suchness, thusness, the isness of everything. In Thai, chen nan eng. That's the way things are. They're just this way, they're not any other way. Just like this. That's all there is. So in those moments between sense contact, it's the opportunity for vipassana to realize that all conditioned things are impermanent, anicca, that they are unsatisfactory, dukkha, and that they are completely void, completely lacking of any self, ego, or soul. That is anatta. To penetrate these three is to realize sunyata, the emptiness of self, of I, me, mine, myself, of ego, the voidness of soul. And to go even deeper is to see tathata,
เช่นนั้นเอง It's just this, nothing else, nothing more. This is the way it is, just this, just thus. So this is the second opportunity which Dhamma offers us. Second way to use life. Using these two opportunities, life is full. There's something to do all the time. And by using the Dhamma in these two ways, in these two wise and skillful ways, then the path of defilement leading to dukkha, where the instincts are out of control, doesn't happen. Instead, what is happening is through the realization of sunyata, of voidness, that egoistic instinct, the self-instinct that arises sometime after physical birth. This is lessened, weakened, it begins to dissipate. It arises less often, and when it arises, it's not as big and strong. And when we see this more and more, everything is begun to see as tathata, chen nan eng, just this. And when we see it as just this and nothing more, there's no more applying these egoistic labels, distinctions, identifications, and attachments to things. They are seen as they really are, free of I, me, and mine. And this is to develop the instincts in the enlightened way, in a way that is free of dukkha, free of pain and problems. So there are these two opportunities which Dhamma offers us. In one, we use the four comrades developed through anapanasati to control and govern the sense contacts. And then in the other, we use vipassana, which is also anapanasati, to examine reality and see things as they really are, as anicca, dukkha, anatta, as sunyata, voidness, and as tathata, suchness, thusness, or in Thai, chen nan eng. ขอให้มองเห็นคุณค่าของการเห็นตถาตาให้ลึกซึ้งเมื่อเห็นว่าทุกอย่างข้างในหรือข้างนอกเป็นเช่นนั่นเองตถาตาเช่นนั่นเองมันก็ไม่เกิดในความรู้สึกที่เป็นคู่เช่นทำให้รักหรือทำให้เกลียดทำให้ยินดีหรือยินร้ายทำให้เป็นสุขหรือทำให้เป็นทุกข์เนี่ยมันไม่มีเราจึงไม่มีการรบกวนด้วยความชั่วและความดีถ้าท่านเคยศึกษาคริสเตียนมาก่อนใบแรกๆของไบเบิลที่ว่ากินผลไม้รู้ความชั่วดีและตายนั่นนะเดี๋ยวนี้เราจะออกไปจากอิทธิพลของชั่วและดีของ good and evil ที่เป็น good ก็ไม่ทำไม่มีอินฟลูเอนซ์อะไรที่เป็น evil ก็ไม่มีอินฟลูเอนซ์อะไรแก่จิตนี่เราก็รอดนี่เห็นเป็นเช่นนั่นเองแล้วก็ไม่มีปัญหาที่จะทำให้เกิดรักหรือไม่รักเลยไม่มีความทุกข์นี่เป็นอย่างหนึ่งขอว่าดิ I'd like you to look at the value of tathata or suchness a little more. Whether you see tathata internally within the mind and body as you experience them from moment to moment, or whether you see tathata, suchness, in the objects of nature that are external. No matter whether you see tathata internally or externally, this seeing of things as they really are, as just this, just thus,
is to free oneself of dualistic thinking. Usually, the deluded mind, the egoistic, selfish mind, is seeing things as this and that, as good and bad, good and evil, cutting reality up into two pieces according to the judgments. This dualistic thinking can be done away with by understanding and seeing tathata, the thusness of things. ต่อไปนี้ ท่านก็จะไม่เป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะ ท่านจะไม่เป็นผู้ได้กำไรหรือขาดทุน ท่านจะไม่เป็นผู้ถูกเอาเปรียบหรือว่าเอาเปรียบผู้อื่น ท่านจะไม่เป็นอะไรชนิดที่เป็นคู่กระทั่งถ้าเห็นจริงท่านจะไม่มีความรู้สึกว่าท่านเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ปัญหากันเลยหมด If this problem of seeing things as good as or evil, this dualistic way of approaching the world, is illustrated in the first page of the book of Genesis of the Christian Bible. There it talks about the fruit of the tree of the knowledge of good and evil, which God forbid Adam and Eve to eat. This fruit of the tree of the knowledge of good and evil. When Adam took the bite, that was to begin and see things in a dualistic way, to see things as good and as evil. This is the arising of all man's problems. This is original sin, this dualistic thinking, which can be done away with through the realization of tathata. When one perceives everything as just this, just the way they are, then there is no more this judging as good and bad, right and wrong, pleasant and unpleasant, even to the point where there is no more judging as male and female. When these judgments, these attachments to things as this or that, as good and bad, as losing and winning, as getting and giving, when all these distinctions, all this dualistic ignorance is let go of, then all the problems that are caused by them disappear. This can happen through the perception and realization of thusness, tathata, chen nan eng. ที่สำคัญที่สุดก็คือจะไม่รู้สึกว่าเราจะเป็นผู้กระทำหรือเป็นผู้ถูกกระทำดังนั้นเราจึงไม่มีความรู้สึกว่าแพ้หรือชนะกำไรหรือขาดทุนเสียเปรียบหรือได้เปรียบก็เลยไม่มีปัญหาในเรื่องเหล่านี้นี่คือผลของการเห็นตัทธา Finally, the fruit of seeing tathata is in not attaching to ourselves as the doer or the done to. When there is an action, there is no attachment to the one who does the action or the one who is acted upon. These distinctions disappear. And in this way, there is no winning and no losing, or no profit and loss, getting and losing, taking advantage of or being taken advantage of, receiving the benefit or losing the benefit. All these dualistic distinctions disappear. This is the value of tathata. They allow us to see things, or tathata, to seeing things as they are, without the problems that arise from dualistic thinking, without the dukkha that is caused by egoistic ignorance. สิ่งสุดท้ายก็อยากจะพูดว่า
ต่อไปนี้ก็ไม่มีอะไรแปลกไม่มีอะไรน่าอัศจรรย์จนไม่มีexciteไม่exciteในสิ่งใดเมื่อไปโลกพระจันทร์นั่นก็เป็นของเด็กเล่นไม่มี excitation ในอะไรทุกอย่างแม้ว่ามนุษย์จะทำอะไรเกิดขึ้นมาก็เห็นเป็นของเช่นนั่นเองจะใช้ประโยชน์อย่างไรก็ใช้ไม่ต้องใช้ก็ไม่ต้องใช้ไม่ต้องไปหลงไม่ต้องอัศจรรย์ไม่ต้องตื่นเต้นรวมความว่าต่อไปนี้ไม่มีอะไรแปลกประหลาด The last thing we'd like to say is that through the realization of tathata, there is nothing strange anymore. There's nothing marvelous or wonderful or weird or strange left in the world. Everything is seen as just that, just this, as it is, tathata. So when they go to the moon, we just see it as children's play, just playing with toys. Nothing special, nothing strange, just tathata. All the things that happen that we used to get excited about, that we get excited about, agitated about, worried about, they're just seen as they are. Nothing strange, nothing weird, just tathata. This is the way to live in a balanced and calm, centered in Dhamma. เป็นนั้นว่าเราได้ปฏิบัติถูกต้องแล้วทุกเวลามีอยู่สองชนิดเวลาที่เราเผชิญหน้ากับอารมณ์หรือเผชิญกับโลกเมื่อตาหูจมูกลิ้นกายใจทำงานอยู่นี่เราเผชิญกันอยู่กับโลกเราต้องปฏิบัติให้ถูกต้องอีกเวลาหนึ่งเราไม่ได้เผชิญกับโลกเรามีโอกาสจะคิดจะทำอะไรได้เป็นของตนเองแล้วก็ต้องทำให้ถูกต้องทั้งเวลาที่เราเผชิญกับโลกหรือไม่เผชิญกับโลกเป็นการถูกต้องทั้งสองอย่างและปัญหาก็หมด And so this is how we live in the world, or we live correctly all the time, from moment to moment, constantly. There are two kinds of time. There are the times or the moments when we meet up with sense objects, where various sense objects collide with the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. This we can call the world. This is meeting the world, being in the world. This is one kind of time, which we have talked about. The other kind of time is when the senses are not functioning. There's a moment of respite when we're not meeting up with the world. This is the opportunity for vipassana. So to use both times fully and well is to practice Dhamma all the time and to live in a wise way which is free of dukkha. ในที่สุดเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่มีปัญหาเราไม่มีความทุกข์โดยทางร่างกายก็ไม่มีอะไรเบียดเบียนโดยทางจิตก็ไม่มีอะไรเบียดเบียนโดยทางวิญญาณทางสติปัญญาก็ไม่มีอะไรเบียดเบียนรบกวนเราเป็นผู้มีความสุขชนิดนี้ซึ่งไม่มีคำเรียกในภาษาชาวโลกทั่วไปไม่มีคำเรียกก็เรียกเมาๆกันว่าความสุข แต่มันเป็นความสุขชนิดที่เหนือความสุข เป็นผลเกิดมาจากการปฏิบัติถูกต้องต่อธรรมชาติทั้งปวงSo finally, to live like this is to be free of problems and be free of dukkha. On the physical, bodily level, there's nothing afflicting or harming us. On the mental level, there's nothing afflicting or causing problems. And on the level of mindfulness and wisdom, on the spiritual level, there is also no affliction and no dukkha, no problems. This is the fruit of practicing Dhamma from moment to moment.
And when it's like this, when life is lived this way, there is a kind of bliss and calmness and coolness and peacefulness that our vocabulary cannot describe. We don't have a word for it. We drunkenly call it happiness. We apply this word, which we usually use with cheap thrills and various coarse kinds of pleasure. We go and apply this word happiness to something which is very subtle and sublime, the result of living according to Dhamma. So we can use this word happiness in speaking about living on the spiritual level according to Dhamma. But if we use it, please understand that this happiness is not the happiness of the senses of ordinary living. If we want to use this word, understand that it's a kind of happiness that is above happiness, beyond happiness. It transcends happiness. This is what happens when one lives according to Dhamma, when one is free of dukkha, when dukkha has been extinguished. ในที่สุดนี้หวังว่าการปฏิบัติอานาปานสติภาวนาของท่านทั้งหลายคงจะได้รับผลเป็นธรรมะ4ประการนั่นคือสติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิสำหรับจะใช้ต่อสู้กับปัญหาทุกชนิดที่จะเกิดขึ้นมาจากสัญชาตญาณที่จะแปลรูปเป็นกิเลสได้ทุกอย่างทุกประการในชีวิตประจำวันขอให้ท่านประสบผลอันนี้ซึ่งเป็นจุดหมายของพระพุทธศาสนาและขอยุติการบรรยายในวันนี้เพียงเท่านี้ Finally, I hope that all of you are benefiting from the practice of anapanasati, that through this practice, through this development, you are building, strengthening, and increasing the 4 Dhamma comrades of sati, mindfulness, awareness, panya, wisdom or knowing, sampajanya, wisdom in action, wisdom being used to meet a specific situation, and samadhi, the one-pointed unified mind. That these 4 comrades will be used to keep the instincts within line, so that whenever there is sense contact, that these 4 comrades will enable us to deal with the problems of life which arise at sense experience. The arising of the mental defilements when the instincts are out of control can be met with through these 4 comrades. So I hope that you are developing these things and benefiting from your practice of anapanasati. On this note, I request that we finish today's talk. Thank you. ก่อนอื่น